And when a woman gives birth, all of the wisdom of inside her body is there. Her insides are on the outside. It is the perfect moment to get rid of sexual abuse, all kinds of trauma, generations of abuse. It's all in that golden moment of the labor, delivery, birth, postpartum. She is so open to a new story. And the story starts with, your body is fine. There's nothing dirty here. The breast milk that you have contains antibodies to anything that might harm that baby. Now, not to mention the fact that breastfeeding will ensure beautiful dentition because of the way that it changes the entire facial structure. And you support her, support her, support her. And that's what needs to happen. شيء صادم تقوله حقيقة، ورائع أكثر من رائع. تقول إنه أثناء الولادة فالأم في هذه اللحظات الرائعة تستطيع أن تتخلص من كل الاضطرابات العاطفية، ومن كل الأفكار السلبية، ومن كل المشاعر السلبية. بمعنى أن مرحلة الولادة أو أثناء الولادة مرحلة جدا عظيمة. هذا قولها. بمعنى ممكن نستطيع أن نقول أن دقائق الولادة أو ساعات الولادة مرحلة أو انتقالة، كما هي تقول، لحياة جديدة إلى الأم، تتخلص من كل الاضطرابات النفسية. وممكن الأم عاشت حياة سلبية في طفولتها، تتخلص منها كلها. وليس كما كان مفهوم أن الطفل، ولادة الطفل يجب أن يتنظف من الوسائخ التي تحملها الأم. هذا خطأ. هل تلاحظون؟ خطأ غير صحيح، لأنه الحكمة موجودة في الجسم. وبعدها أيضا تقول إرضاع الطفل، حليب الأم. فهذه حتى عندما تبدأ الأم بإرضاعه حتى تشير إلى أن أسنان الطفل تقوى، جسمه يقوى، شكله، هيئته تقوى. هذه الحقائق. بمعنى أن جسم المرأة ليس جسم ملوث بالجراثيم. بمعنى عندما يفصلون الطفل من الأم على أساس أن الأم يعني تحمل ممكن دم ملوث أو جسم ملوث، فهذا خطأ غير صحيح. Now, what's happened in my profession, which is horrifying, is they are now vaccinating most pregnant women in the US with a DPT and a flu shot in the second trimester. And I say, and what I try to do is just bring up common sense. Okay, you are afraid to eat tuna, and yet you're allowing them to inject these chemicals into your body in the second trimester when the brain is being formed. So I start with pregnant women, then, okay, you're not pregnant. Then we go to the menstrual cycle. The menstrual cycle is totally attuned to your creative cycle, to the moon, to the waxing and waning of your creativity. الدورة الشهرية دورة رائعة، لا تريها أنها كما يعني تسمعين ممكن شيء غير عادي أو غير طبيعي، بل هي تقول هي دورة جزء من دورة المجموعة الشمسية بهذا المصطلح، وهو جزء من عبقريتك. لاحظوا، اسمعوا يعني هذه الأفكار الرائعة، أنه ليس الذي قرأناه أو فهمناه كان صحيحا أبدا. Your sexual energy when you understand that you're attuned to the cycles of nature, that the negative ions from the earth come up through your feet when you walk on the earth barefoot and decrease cellular inflammation 20% in 20 minutes just from standing on the earth. When you بمجرد أنك تمشين على الأرض فقط يعني جسمك يقوى لمدة 20 دقيقة. connect with this wisdom, you begin to
trust yourself, trust the earth, trust what Sherry said. We are made in the image of God, and everything around us will support that. And Sasha, I salute you for never going to the doctor. I never go to the فالآن تقول، ونحن أيضا نقول، أن الجسم البشري هو جزء من الأرض، جزء من الطبيعة الكونية، جزء من الطبيعة الإلهية. الجسم كامل، الجسم لا يمرض، سواء يعني كان الجسم بأي عمر كان، حقيقة ليس هناك مرض أبدا. عندما ترى هذا، أن جسمك هو جزء من الطبيعة الإلهية، جسمك جزء من الحب الإلهي، ممكن نقول هذا. وهي تتفق أيضا مع مقدم البرنامج ساشا، فتقول أنا أتفق معك أنه أي شخص يعني لو يصاب بأي شيء لا يذهب إلى الطبيب. نسمع. the doctor. And when my kids were little, they say, are we ever going to the doctor? And I say, I'm pretty much, I hope not. فتقول حتى أطفالي عندما ممكن يشكون من أعراض معينة فيسألوها، يقولون لها هل سوف نذهب إلى الطبيب؟ فهي طبيبة تجيبهم، تقول أتمنى أن لا يحدث هذا. تلاحظون؟